Les saisons du Nord. Connaissez-vous ces bords qu'arrose la Baltique et dont les souvenirs, aimés du barde antique, ont réveillé la harpamante des torrents? Connaissez-vous ces champs qu'un long hiver assiège, l'orgueil des noirs sapins que respecte la neige, ces rocs couverts de mousse et ces lacs transparents? D'un rapide printemps, la fugitive haleine y ranime en passant les monts et la plaine. Un prend été le suit, et, prodigue de feu, se hâte de mûrir les trésors qu'il nous donne. Car l'hiver menaçant laisse à peine à l'automne le temps de recueillir ses présents savoureux. Mais ces rares beaux jours, quel charme les décore! La nuit demi-voilée y ressemble à l'aurore. Une molle douceur se répand dans les airs. Et cette heure rapide où le soleil repose glisse avec le murmure et les parfums de roses des bouleaux agités par la brise des mers. Hâtez-vous de goûter d'éphémères délices, l'hiver qui vous poursuit de ses tristes prémices d'un givre étincelant blanchit ses climats. Bientôt l'onde s'arrête à sa voix redoutable, et sur les champs muets que son empire accable, d'une haleine puissante, il souffle les frimas. Mais au natal plaisir, lui seul offre un théâtre. Ses chemins de cristal et ses tapis d'albâtre ouvrent leur blanche arène aux traîneaux triomphants. Et malgré ses rigueurs et sa morne durée, lui seul prête ses traits à l'image sacrée qui grave la patrie au cœur de ses enfants. Beau climat du midi, terre du ciel aimé, que sont, ô fils du Nord, vos brises embaumées? Les jasmins de Grenade et leurs parfums si doux ne pourraient l'arracher à sa mélancolie. Sous vos rameaux en fleurs, citronniers d'Italie, il rêve un sol de glace et des cieux en coraux.